Siła łękowskiej kultury. Znajdujemy się we Wrocławiu, na Wyspie Słodowej, gdzie ma miejsce dzisiaj festiwal Kalejdoskop Kultur. Rozmawiamy z Olgą Hrebor, jedną z organizatorów imprezy. Cześć, to ja. Oksana Graban z tej strony, witam. Olga Hrebor przez CH. Jeszcze raz? Olga Hrebor. Nie będę Przez CH. Tak, dokładnie, przez CH. Dobra, Olgo, powiedz nam, co to za impreza, dlaczego w ogóle taka inicjatywa powstała i co było jakby takim impulsem, żeby stworzyć taki festiwal? No, ten festiwal ma bardziej charakter społeczny niż jako zamysł na festiwal, tak? To znaczy najpierw te mniejszości tutaj we Wrocławiu nawiązały taką koalicję, nie wojenną, tylko taką pokojową. Od wielu lat tutaj się odbywa też taka tradycyjna kutia wielu narodów, gdzie te mniejszości jakby spotykały się i tam kolędowanie były wspólne i jakby potem zaczął się taki pomysł, że w sumie te mniejszości jakby też w jakiś tam sposób kultywują tą tradycję, ale jakby pomimo faktu, że wyszliśmy już z tego pierwszego etapu jakby działania do środka, czyli jakby, no bo niestety my jako mniejszości, dobrze ty wiesz, mamy tą skłonność zamykania się w takich enklawach, co nie? Jakby kultywujemy sobie tą tradycję i żyjemy trochę w takich małych sektach. Więc tutaj przeszli ten pierwszy krok, jakby żeby wyjść najpierw do innych też mniejszości, które tutaj mieszkają, więc postanowiono wykonać jeszcze jeden krok dalej, czyli jakby chcielibyśmy się podzielić tą swoją kulturą, tradycją z mieszkańcami Wrocławia i Dolnego Śląska i też jakby udało się przekonać do tego samorząd miasta, że właściwie to jest fajne działanie i że powinniśmy tutaj z wrocławianami się podzielić naszą multikulturowością i tak się doszło do tego festiwalu. Jest 8. edycja, a pierwsze takie w ogóle działania w tym kroku zaczęły się gdzieś w 2007 roku, były pierwsze spotkania, w 2009 takie oficjalne porozumienie tych mniejszości zostało podpisane. Czy uważasz, że Wrocław to jest idealne miejsce na taką imprezę, jako miejsce takie wielokulturowe? To znaczy na pewno w tym sensie jest dla mnie idealną jako organizator tego wydarzenia, że ja mam tutaj pod ręką szefów wszystkich największych stowarzyszeń, znaczy największych może nie, to jest źle sformułowanie, w sensie stowarzyszeń jakby tych ustawowych mniejszości. No bo tak, mam tutaj Wszechkaraimkę, czyli Mariolę Apkowicz, Związek Karaimów Polskich. Mam tutaj szefa Związku Tatarów Polskich Rzeczpospolitej. No oczywiście jakby mamy koła i tak, Niemieckiego Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego oddział we Wrocławiu, tak samo ze Związkiem Ukraińców w Polsce i tak samo ze Zjednoczeniem Łęków, Stowarzyszeniem Łęków, to tutaj nie jest główna siedziba jakby tych organizacji, ale są przynajmniej oddziały i są też ludzie, którzy reprezentują te mniejszości. Mamy też tutaj siedzibę Odyssea, Stowarzyszenia Greków w Polsce, też byli na scenie i Ormianie, więc jakby może te mniejszości, no nie będziemy udawać, że jakby Wrocław jest super multikulturowy i odsetek mniejszości w ogóle w tym Wrocławiu to stanowi jakiś wielki procent, ale przynajmniej te najbardziej aktywne jednostki, które jakby działają na rzecz tych mniejszości, one mieszkają tutaj, więc w związku z tym można to robić razem. Witam wszystkich Lemków, teper bude ku naszemu, перед нами Dollars Brothers, Lemkimski Ansam. Wielkie brawa! Dziękujemy bardzo, witamy serdecznie. Dużo więcej nie będę radił, dużo więcej nie będę mówił. Zapraszam do wysłuchania części koncertu. Stojała tu mała cychanoczka młoda, stojała tu mała cychanoczka młoda, stojała tu mała cychanoczka młoda, stojała tu mała cychanoczka młoda. Oj, tam na holi cygany stojały, oj, tam na holi cygany stojały, stojała tu mała cyganowska młoda, stojała tu mała cyganowska młoda,
morska mowa. Liczba zespołów łemkowskich jest bardzo duża, tak? Bo wczoraj był koncert Suzany w Starym Klasztorze. Dzisiaj zarówno na scenie, jak i w klubie Prypadok i Dularowi Bracia. No, oba zespoły łemkowskie w składzie łemkowskim, etnicznie łemkowskie i jakby śpiewające numery łemkowskie. Natalka Ciołka z Prypadku to zresztą jakby nasza była wolontariuszka festiwalowa i się bardzo cieszę, że w ogóle zaczęła potem się bawić w granie i możemy ją zaprosić. Oprócz tego no takie powiedziałabym bardziej bojkowskie, ale też łemkowskie klimaty, no to są oczywiście Tauchaje. Mamy rzemiosło wszelakie, są też warsztaty. Właśnie w związku z tym, że mamy Wszechtatarzyna, to jest kilku przedstawicieli, uczą filcowania po tatarsku. Oprócz tego warsztaty motanek, lalek motanek, tak, warsztaty, które prowadzą szkoły żydowskie, plastyczne. No z takich ciekawostek właśnie przyjaźń karaimska sprowadziła nam projektantkę z Uzbekistanu i mieliśmy naprawdę bardzo znaną taszkencką projektantkę, która tam jakby na doznanych wybiegach i też jako scenograf pracuje w wielu filmowych produkcjach, miała tutaj swoje ubrania, które można było kupić. Jako te, co czuję, Matysia zraduje. Jako te, co czuję, Matysia zraduje. Jak to nasza dziłka, hej, jak to nasza dziłka, szumnie wyśpiewuje. Jak to nasza dziłka, hej, jak to nasza dziłka, szumnie wyśpiewuje. Głosy, głosy, nie trzeba mi kraty. Głosy, głosy, nie trzeba mi kraty. Za swoim głosem, hej, za swoim głosem, możu tańcować. Za swoim głosem, hej, za swoim głosem, możu tańcować. Jak sobie zaśpiewam dwoma głosami, jak sobie zaśpiewam dwoma głosami. Jeden pide werchom, hej, jeden pide werchom, drugi dolinami. Jeden pide werchom, hej, jeden pide werchom, drugi dolinami. Jeden pide werchom, hej,
tutaj jesteście i widzicie, czy tu się fajnie bawi, czy nie, to wy zaproście i powiedzcie, że warto tu przyjść. No, jak ja powiem to, jako organizator tej imprezy, to przecież to wyjdzie, że po prostu reklamuję i po prostu nachalnie sprzedaję własną imprezę, a jak wy powiecie, to będzie szczere. W takim razie zapraszamy bardzo serdecznie w przyszłym roku. Kiedy? No to zawsze jest drugi weekend czerwca w sobotę, także... Także w czerwcu w przyszłym roku proszę sobie rezerwować czas i przyjeżdżać do Wrocławia na Kalejdoskop Kultur. Dziękuję bardzo. Jest deszcz, czy nie ma już, kurde? Nie ma! A co ja mówię? Co nie będzie deszczu? Dawaj, Bodzia! Згадайте чаю, ніколи не було, тільки пиво та й горілка, веселі гуцули. О, Єсус Марія, що там вчора було, як і знати, де є хата, wszystko позабули. О, Єсус Марія, що там вчора було, як і знати, де є хата, wszystko позабули. Усі гарні хлопці були, та ще з молоді, всі хлопці